Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mog adde, Mog bagi adde Bormar dormiyanor maze de asé kissú hók hotá hás gorí Arkanor neeli aiccé. Militari hókumote Mogore endilla gorí kella marer. Buzá zadde beci dhoóñr ducmona ducmoni ógiyé goi Mog loi adde Borma loiyóre. Itar hotáttu buzá zadde. Hás gorí Mog bagi. Ite hoódde, ki októr maze, yar age, ki októr maze, zettór maze Mog bagiye kobza gorér, 900-or uore bóle military family gura gura fuain asé bóle ere. 900-or uore gura gura, 900-or uore family, ere military ókkolor family riya, gura gura fuain asé bóle. Moge bóle dole haitté hoódde, ítara guli no mare, dole haitté de hoódde. Dole haitté de, buijjó né? Hoódde iín añára etodin man cupe raikkilam. Hálotor uore ya hoó forer en hoódde. Honnántu hoó forer hoódde. Fattori gilar maze, hospitalor maze, bom bari gorí er de asé, pablik ókkol, beraim ókkol, hospitalor maze dabai gore, dabai goittó boittó goijjé de, híinore mari félaiye de, en hoiyóre ziyán hóbor duniyar muúntu Mog bagi ókkole tuli ainné. Yíanor mutallek Bormar Moge ki goijjé de, Mog bagi ki goijjé de, yían hoóibo na de ítara. Ki októr maze bóle 900-or uore family, military family gura gura fuain asé bóle ere. Ítarare guli no mare hoódde, dole haçiyóre haitté de hoódde. Ei Mog bagi dole haitté de hoódde. Hoódde añára híinore etodin man cupe raikkilam. Te to ite hoódde hétolla Mog bagi loi adde din ye kain tain ta ókkol asé, tuáñra loi ítarale forok. Tuáñra ítarar moti mili no raikkó. Zodi mili táikko de óile tuáñra nuksan óiba. Mog bagi loi ye kain tain ta hoódde ítarale forok. Tuáñrattú ítarale forok ta raká foribó. Zodi tuáñra ítarale miliyóre táikko de óile tuáñrattú beci dhoóñr nuksan uthá foribó. Ítarar hotá óilde, buijjó né? Te ítara aró hoódde hondilla, Mog bagi, ítarattú dure tái faille tuáñra faida táiba. Te ehón tuáñra zodi ítara mili táko de óile, military ye elaka sák goríbar somoi tuáñra ehón zaiba goi. Ehón military ye no rukibó, marat táibo. En bábe maribó, Arkanore sáf gorí félaibo, en maribó. Te ahérote hoór de hondilla, tuáñrare ar zuitta mone hoódde hás gorí, ye kain tain zalum zin, Arkanor no sóli Mog asó, tuáñra ei Mog bagi ei party loi tuáñra mili no táikko. Ítarare thokor no goijjó tuáñra. Ítarare sáaijjo modot no goijjó tuáñra. Ítarale alok gorí táikko. Zodi mili táikko de óile, mani tuáñra yó fúañti, Mog bagir fúañti tuáñra yó hótom ói zaiba goi. Yián añárar torfóttu message. Buijjó né? Uciyari di, en hoiyóre hoódde. Buijjó né? Ki októr bóle kobza goríbar somoi de yar age Mog bagiye 900-or uore military family gura gura fuain dole haçiyóre haitté hoódde, guli no mare, dole haçiyóre mari félaiye hoódde. Buijjó né? Iín hoódde añárattú monot asé. Añára etodin man iín luwai raikkilam. Tuáñra zettór maze ya Fattori gillar mamela hospital maze maijjé hoi diya, zettór maze de asé duniyar muúntu military ore hosúr diyóre hoór. Hoódde añára furan mamela iín, hoódde añára foórai no félai iín, añárattú monot asé. Añárattú yián, mani tuáñra ziín military family mari félaiyo, gura gura fuain uddúa. Hé, iín hoódde añárattú ya tuli ana foijjé. Añára etodin cupe raikkilam, en hoódde. Buijjó né mor báiyain? Te ei fura Rohingya koumore hoitám mone hoódde mor bazi ókkol. Hotá iín loi hono añára Rohingya koumottú kúci ówa no forer, ferecani ówa no forer. Ekkán hotá, añára Rohingya koumore hámaká hoiyum mor báiyain. Añára Rohingya koum óilde uggúa Arkanor uggúa girós. Rohingya koum óilde Arkanor girós. Añí yar age hoiyí, e Mog iíne sur ókkol baáttu góliyóre girósore góttu neelai félaiye. Ende no nola, haçi mariyóre genocide gorí raijja beci bák de mari félaiye ere. Hé, ar kissú zinda asé 12-13 lak. Bangladecor maze refugee banai dite aijja 8 bosór óiye. Añárar hono insáf nai. Duniyar torfóttu de asé, itara Rohingya koumore genocide goijjé hoiyóre elan gorí baade yó Rohingyar aijjó hono ekkán, na Rohingya iín Rohingyar bodola loi faijjé, na duniyai de asé Rohingyar hók loi di faijjé. Te añí uán hoiyum nizor koumore mor báiyain, iín Allar torfóttu iínor uore asmani gozob ói foijjé de. Edún Rohingya mari félai de, gura gura fuain ókkol onut turai diyé de, bura bura gom gom Moulana sáb ókkol mari félai de, héçe Allah wala zon nai né mor báiyain, Rohingya koumor bútore. Rohingya duare Allaye kobul goijjé de, en ziín Rohingya gorí no farir. Añára Rohingya koume ziín gorí no farir, duniyai ziín gorí no farir. Aijja Allaye iínore tarár din dinor maze ziíne Mog loi de Borma loi mili zuli Rohingyare genocide goijjé, iínor uore asmani gozob aiyóre aijja foijjé dé só. Iín asmani gozob aiyóre foijjé dé. Ziín Rohingya gorí no faribó, Rohingya komzur Rohingya. Buijjó né? Aijja Allaye só. Iínor uore asmani gozob musallot gorí diyé tuáñr báiyain. Buijjó né? Ítara hoór, tuáñra Mog bagila alok táikko. Mog loiyóre tuáñra Yakáin Thain Lumi loiyóre tuáñra loi forok. Tuáñra tar baade yó zodi tará loi miyaite ódde óile, tarár fúañti elaka sáf goríbar somot tuáñra zaiba goi. Militariye mara notiya garaibó. Zendilla dóngmi dibo dóggoi. E honó duniyair honó kanun no manibo militariye. E cúru goijjé dibar maze hotá buijjó né? E iín bekkún Allar torfóttu aiccé dé, ó Rohingya koum ókkol, añí hoitám saidde. Ó báiyain, ó maa boináin ókkol, Rohingya koum ókkol, Allar rahámotottú háli no óiyo bazi ókkol. Nizor decór, nizor wotónor kiyal raikkó. Nizor wotón hoódde yián imanor oddók bazi ókkol. Nizor ikká dáibolla kucíc no goijjó. Iuróp, Amerika ore ore zaibolla kucíc no goijjó. Nizor wotónor azadilla kucíc goró. Rohingya koumor azadilla kucíc goró. Gulamittú azad óibolla kucíc goró bazi ókkol. Rohingya koumor zulum goijjé, zulumor bodola loibolla kucíc goró. Allaye yián, yián maze, Allah edde Allar nobiye hoiyé dé goijjé dé torikar uore aiyóre zodi ham gorí dé óile, añárar duare Allaye hámaha kobul goríbo. Añárar mehénotore Allaye zaya no goríbo. Hámaha kobul goríbo, incállah. Yián óilde militarir torfóttu ekkán elan nelaiyé dé. Buzón né? Tóile yián nelaiyé dé kiyólla hoi faro né? E Fattorikillar hospitalor maze militari hókumote hawai hamla goríyore de asé, hospitalor maze biyaram ókkol elaj goríbolla dahél goráiye dé, tarare mari félaiye, en hoiyóre ziyán Mog bagir torfóttu hóbor tuille, yiánor mutallek militari juab lekí dé yián. Buzón né? Te militari torfóttu hoódde hondilla Arkanor Miyau hoódde Fattorikillar ziyán de asé, pisu seiyu asé. Yián de asé, yar age Mog bagilla de militari loiyóre maramari óil de yá. Militari hókumot de asé, Fattorikillattú zaibar somot maze hospital yiánore de asé, yai bon gorí rakíl de. Yai bon gorí diyóre, ére daktor ókkol zin asíl, nars ókkol zin asíl, ítarare oinno zagar maze hótai felaiyóre, e hospital yián bon gorí di felaiyé. Iín hoóñtte ze tarike Mog bagi ókkole ére maramari goijjé, militari loi híya, en hoódde. Toi yián militari zaibar somot maze bóle hospital yián bon gorí di, ére zin daktor ókkol asíl, nars ókkol asíl, zimmadar ókkol asíl, ítarare ettú hótai niye goi. Toi militari hókumote yai bon gorí, temporarily bon gorí diyóre añára giyé goi. Yar baade zaiyóre bóle Mog bagiye hoóde yián ar bar ítara kobza gorí baade, hoóde ítara kúliyóre, ítara ére hospitalor nam diyóre, hospitalor nam diyóre ére Mog bagiye gáñthi loiyé dé. Toi ére iín uggúa biyaram no, iín bekkún Mog bagi ókkolor family, Mog bagi ókkol. Hotá yián hoóde, Yakáin Thain Lumi zará asé, héçe elaka iínor maze, hotá yián loi buzá zadde Mog bagir kélaf Mog ókkol asé. Buzón né? Te ére militari hoódde hondilla, hospital yián kúliyóre, hospitalor nam diyóre, Mog bagir adda banaiyé, Mog bagir de asé, sekam banaiyé de yián. Añárare Yakáin Thain Lumi ókkole hóbor diyé dé, e hóbor loi, attíja hóbor diyé dé, yián hétolla bóli añára zani fariyóre, añára hospital yiánor maze bombari goijjí dé. Iín uggúa pablik no, iín bekkún Mog bagi ókkol. Militari hotá óilde, buijjó né? Te nize tó añára hoódde hondilla, héndilla añára decóre, añára temporarily eri di giyói dé, añára bere no zai giyói, añára temporarily eri di giyói dé. Añára iínore ehón, añára zendilla torika loi fari, héndilla gorí añára zendilla gorá fore añára tó héndilla goríyóre añára decóre añára azad goijjúm, sáf goijjúm, nemi cíleng goijjúm en hoódde. Mog bagire tóit no diyúm en hoódde, hotá buijjó né? E baiththá maze dur zará Bamis fori zano, ére bout hotá ókkol lekí. Onora fori saile buzí faribá. Añí muhím hotá gán onorare buzái diyé dé. Hás gorí Miyaur pisu seiyu ziyán militari maijjé hoór, pablik maijjé hoór, yiánor mutallek militari torfóttu hóbor yián tulí diya. Ei, cúkran, assalamu alaikum.